Jotono khulumbaikha. Hasteni joto lukurokno TTAADC tei ani sak baithangni wngwi bisi kwtalni hamjakma yapharo. Phainai bisi kwtal chini Tiprasa dophani bagwi kaham lama kwthalaimano teibo kwrak, teibo chini manthairok santhani o kha baksa, phan baksa tobowi phaithwng, je chini chaya chukya tongmani rokno chwng pogwi kwtal khe chini dophani bagwi uansuk lai manthwng. Chini dopha o je jwngjal wngwi tongmani, bo bo haino chwng jwngjalo yogwi phailangthwng. Teibo chini o bisi kwtal 2025, chini bubagrani netrite chini je rights tongmani, chini manthai tongmani rok chwng manlangthwng hai hwnwi ang hasteni joto lukurokno phainai bisi kwtal 2025 ni kha kaham tei hamjakma yapharo. Nirokni nukhungo kaham kwrwng tongma thwng, sak ham wngwi phaithwng, bebak hamya chaya tongmani rok jotoni nukhungo kaham wngwi phailangthwng. Jotono hambai, khulumbaikha.